something I can seize my own. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan hari ini saya akan mereview ya Bekupon merpati saya. Nah, ini kelihatannya sangat besar teman-teman. Ini dari belakang. Coba kita naik dulu ya, kayak gimana. Nah, ini Bekupon udah dapat sekitar 3 tahunan ya. Kayak gini kawan. Masuk ke dalamnya kawan. Nah, ini kamarnya kayak gini kawan. Orangnya salah kamar ini. Semua kamar atau burungnya kecuali 2 kamar masih kosong. Nah, maaf ya kawan, ini buat videonya belum dibersihkan Bekuponnya. Nah, ini ada yang iya. Ini burung-burung saya kawan lagi anggrem, banyak yang mie, banyak yang anggrem kawan. Ini jadi cuma saya latih kawan, sudah sampai pakokan. Nah, ini burung yang saya sukai kawan, pegang selat. Ini coknya wanter ini kenceng stutnya kawan. Yuk Bekupon saya kawan, maaf ya sangat jelek kali. Semoga di tahun depan bisa beli yang lebih bagus lagi ya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.